Wel, dyma'r gornel o'r wynsan y BSC yn gwasanaethu Cymdeithas yr Iaith yn ddi am yn hira. Mi ddos i yma, wel, I ddilyn Helen Greenwood, oedd yn andros o her ac o sialens, achos Helen, wrth gwrs, oedd y person mwyaf diwyd, mwyaf cydwybodol, mwyaf trefnus. Mi oedd yn hanes Cymdeithas yr Iaith yr ioed, ac mi oedd pethau lawd rhyw yn bendant ar ôl hynny. Mae dim lawd rhyw yn hollol chwaith, achos ysyn ni fyny'r o'r uwch ystafell. Oedden ni licio stepiau yn Cymdeithas yr Iaith. Oedden chi neu mynd lawn seler, neu oedden chi mewn gor uwch ystafell. Oedden chi anamal iawn, oedden chi mewn lle call i fynd iddo fo. Darin yr yw dydd unwaith, oedden bygwth yn seithi, oedd hi'n poeni braidd, achos mi allai fod y ffonio yna, oedd hi'n dod i'ch seithi chi. Wel, oedd hi'n seithi pawb oedd yn gweithio ni cac o dano ni hefyd ar y ffordd fyny sydd wedi cymryd y rhybyn na o ddifri. Beth bynnag, dros i yma, ar gychwyn cyfnod eithriadol o gyffroes, cyfnod carchariad Alun Llwyd a Branwen Niclas neu'r Fellten Goch o Fangor, fel oedden ni'n arfer i chalwi, er mae o dal y bont sydd wedi dod mewn gwirionedd. Ac oedd hwnna'n gyfnod o hyfeddol yn hanes, cyfnod cwbl wallgo yn hanes y Gymdeithas a ddeud y gwir. Misoedd na welais i roi dim byd tebyg iddyn nhw. A wedyn, beth oedd efo fi i'r swyddo yn y dyddiau ni hefyd, mae werth nodi, oedd peiriant ffacs. Dyna ni ddim yn defnyddio peiriant ffacsys bellach. Dyna ni Dyn nhw wedi mynd allan y ffasiwn braidd, ond oedd y peiriant ffacs i'r Gymdeithas. Ac mi aeth y ffacs gynta anfonwyd i Lysgen Hadaeth Cwet. Achos pwy oedd yn Lysgen Hadaeth Cwet ar y bryd? Ond ffrind anwyl iawn i ni a deud y gwir, y byddwn ni'n treulio 10 mlynedd a yn oes yr hedeg yr iolod o'n Cymru, o steddfod i steddfod, o sefydliad i sefydliad, sef Wyn Roberts. A beth oedd o, oedd neges yn galw ar i Wyn Roberts fynd i edrych am Branwen Niclas yn y carchar. Dwi ddim yn gwybod os derbyniodd Wyn Roberts y ffacs, ond os darllenwch chi hynna'n gofiant Wyn Roberts, the right way yn rhywbeth i enw fo, mae yna fwy o gyfeiriadau'r Gymdeithas yr Iaith yn y llyfyd yna, nec sydd yn hanes Cymru John Davies, sydd yn arwyr pendant ac oedd yn dweud, oedd yn sefyll yn ei westy neu yn yr llysgenhadau sydd yn aros falle, rhyw fore, a mi glywodd o rywun yn siarad trwy god yn siarad tu allan, ac oedd yn meddwl bod Cymdeithas yr Iaith wedi ddilyn o'i Cwet. Ond o leia, oedd e ni yn cymryd Wyn Roberts o ddifri. Doedd fawr o neb arall yn gymryd o ddifri. A ddadwyr bod ni'n gymryd o ddifri oedd, ar ôl iddo fo ymddeol, ac yn steddfod y bala 1997, dangos gymaint o barchau gyda ni iddo, mi benderfynodd Anghara Thomas, fynd ar i ôl o'r y maes, a gofyn os caid yn ei lun efo fo. Dyna faint oedden ni wedi ymwneud cymaint, oedd o bron iawn allan ni wedi cynnig aelodaeth yn rhyderus am oes. Gymaint oedden ni wedi dod i nabod o mor dda dros y blynyddoedd. Dwi'n te, tra oedden ni fyny fanna, doeson ni o fyny fanna, a doeson ni lawr fan hyn, cyn i ni bod y siop jibs, fel i'n fan hyn hefyd yn swyddo i ni. Ond, mae yna un lle arall y byddwn ni yno fo, rhwng yr ai le yma. Fuon ni yn, mewn lloft, fe ni ddigartref am gyfnod. A mi landaidd i landio mewn lloft yn y cwps. Wedi, beth sydd yn bwysig? Fuon ni mond yna am ryw chydig fisoedd, jyst dros yr ha. Ond mi ddigwyddodd yna un peth tra ydyn ni mewn, yn gweithio yn y cwps. Ac eich lot fawr o gymorth a chymogaeth gen Glynis a Brendan yn y cwps. A mae wedi nodi hynna, dyn ni gawson ni lot o gymogaeth gynnyn nhw i dau dros y blynyddoedd. Ges i alwad ffôn, os dwi'n cofio'n iawn, gan ffrind coleg i mi, oedd enw Des Clifford. Ac oedd Des Clifford yn ysgrifennu'r personol i Ron Davies. Ac oedd Ron Davies yn 1998 yr hyn yn ysgrifennydd Cymru. Ac oedd nhw am i ni, oedd na fodd iddo fo gael cyfarch Cymdeithas yr Iaith, mewn cyfarfod cyhoeddus yn y Steddfod.
a dwi'n meddwl mae fel a gweithio di, a mi drefnwyd, o'n y broblem wrth gwrs, achos mae yna reol Gymraeg yn ysteddfod, ond pan ffonio ni elfed, dawel, elfed yn exeitio mewn peth, achos am unwaith yn ydy chwilio am babell i gynnal cyfarfod o'n i, yn hytrach na phabell yn meddiannu ni'w malu ar ei gwir, ac mi drefnwyd cyfarfod cyhoeddus efo Don Davies, un o'r pethau dwi yn gofio yn dda iawn. Cyfarfod yn steddfod Pen y Bont yr Ogwr 1998, nid ni beth dwi'n gofio heb draw ym y glaw yn steddfod Pen y Bont yr Ogwr. A wedyn gyswn ni gyfarfod yn fannu efo Ron Davies. Efo, a challu gofio, 90 oedd cyfnod y Spice Girls. Wel, again, gymdeithas yr iaith i Spice Girls. Wel, ydym yn galw nhw'n Spice Girls, wedyn yn galw nhw'n ferched peryglis. A 90 oedd hyd a'i fodolaeth, edo dyn nhw wedi bod, erioed, ydych chi bod. O'n nhw yna, ystyria, Megan Tudur a Llinos Davies a Gwyneth William, a'r bobl na wedyn, merched na wedyn yn eistedd ar Bon Trefechan. Ond yn y 90 ddaru ni gychwyn galw nhw'n, ddaru nhw gychwyn galw eu hunain yn ferched peryglis, ac paratoi, be da chi'n galw, Chris T. Erbennig i ddathlu ei bodolaeth. Wel, beth bynnag, dwi'n mynd cofio pwy oedd y merched peryglis yn siarad yn y cyfarfod coedus na. Ond e ti ddim? Ti ac Angharad ac Elin Haf? Ie, no. A dwi'n arall oedd. A Branwen wrach, ie. Dyna oedd y merched peryglis, ond nhw wedi cymryd cymdeithas yr iaith drosodd a nhw oedd yn cynnal y cyfarfod coedus na efo Ron Davies. Wnt i ddweud, swn i nôl i fan hyn, dwi ddim yn cofio lot yn fan hyn, a bod yn onest, oedd o'n hen le, a nifer i weithio yn y bod i'n y gwir, achos yna bobl digon od yn gallu dod mewn yn y gwylod yma. Oeddech chi'n hydeithi am fynd i seleryd ac i o ryw chystafelloedd, achos yna bobl rhyfedd afnadwy yn dod mewn i ddeud pethau od i chi. Beth bynnag, dwi'n trinio, os yna rhywbeth am yn enw, oedd y fraint fan hyn wrth gwrs, oedd cael cydweithio efo pobl fel Kate Crockett, yeah. Oedd hi'n arbennig, oedd Meirion fan i fanna, Iwan Stanley, yn arall, oes o wasanaeth i Gymdeithas yr Iaith, ddi dal, a mae gennym ni andros o ddyled iddyn nhw. A wedyn, mi sy'n ni dros y ffordd i fancw, i'r hen goleg diwynyddol. Oedd hynny'n achosi peth gofid i mi. Achos nôl yn y 30au, mynd ar y criw o fyfyrwyr y coleg diwynyddol gyda help un yn y darlithydd, roedd lle ar dan, neu ran o'r lle ar dan, am ofid i'n ganol yr holl lanas o gennau, oedd bydden ni'n rhoi'r coleg diwynyddol ar dan am yr ail dro. Ond fi gwydoedd hynny ddim, ac un mantais fawr, oedd gennym ni lift yn fannu, er bod ni'n mynd i'r grisiau unwaith eto, mi oedd na o leia lift i rwy'n efo coesau gwaed o fi. Ond oedd yn gymneud i ar gymdeithas i ben y reit sydyn iawn, pan fi gwydoedd na rhywbeth yng nghefen i'n steddol brom ar ganwg, a fanna mae'n hyd yn cysylltiad i a gweithio'r gymdeithas yn gyflogedig yn dod i ben beth fynnag. Ond mae'n werth nodi, da ni wedi bod ar y daith rownd fan hyn, mae Sian di enw i'r llefydd mae da ni wedi bod, da ni wedi cadw'n marc ar hyd a lled a Aberystwyth yn bob man, a da ni wedi llwyddo hefyd, dwi'n gobeithio, dros y 60 mlynedd dwytha i gadw'n marc ar Gymru hefyd. Nes i anghofio dweud just un peth. Diolch yn fawr i ti, Dafydd, oedd hwnna'n wych. Nes i siarad efo lot o bobl cyn dod fan hyn yn gofyn iddyn nhw hel atgofion a beth oedden nhw'n cofio am eu cyfnod nhw yn gweithio i Gymdeithas yr Iaith. A'r un peth oedd yn dod trwyddo gyn pob un ohonyn nhw oedd deall sgrifen Fred Francis. Achos pryd hynny, os oeddech chi eisiau rhyddhau datganiad, oedd Fred yn sgwennu ar dan bach o bapur, naill ai'n gollwng e dod yno i hun i ollwng e i chi deipio neu yn rhoi yn y post, ac am flynyddoedd oedden ni gyd yn trio gweithio allan beth oedd y darnau o bapur yma'n dweud. So, sorry, nes i anghofio dweud hynny gyna. Oedden ni dod nôl ar hwnna, a oedden ni sôn am y peiriant ffacs, sori. Oedden ni sôn am y peiriant ffacs. Un o'r bobl yn y ddadl, ofnadwy o ddadl ffynnig yn Senedd y Gymdeithas, oedden ni wedi cael peiriant ffacs neu beidio. Fred yn gwrthwynebu'n ffynnig, os dwi'n cofio'n iawn.
Ond wedyn unwaith y cyrraedd o'r blincyn peiriant ffacs yma, yr unig beth ydych chi'n gael oedd... Toreth o daflenni yn llaw ysgrifen i ni griw Fred Francis. Yn datganiadau i'r wasg, yn ddarnawdd o gfynau, yn adroddiadau i'r senedd, yn rhan o manifestos i gyd mewn i'w law ysgrifen traed brain. Oedd yn mynd rownd mewn cylchoedd, ac oeddech chi'n gwneud dehongli hynna, ac i fod i gael o allan erbyn amser cinio fel arfer, neu rhywbeth hollol.